Dir Hären Delegéierten, Dir Dammen, léif Invitéen. Am Numm vum Comité vum Lëtzebuerger Betribsfussball heeschen ech Iech all wëllkomm op onser Assemblée générale ordinaire. Mir sinn 21 Veräiner do, 3 sinn der entschëllegt an zwee sinn der nach net hei, kënnen awer nach gläich nokommen. Ech begréisse bei ons haut den Här Christian Hess, Vertrieder vum Verwaltungsrot vun der FLF a Responsabel fir d'Relatiounen FLF-FCL, den Här Claude Kremer, Vertrieder vum Conseil d'administration vun der FLF esou wéi vum CAF a Responsabele fir d'Relatiounen CAF-FCL. Eis Keesserevisoren Patrick Grün, Carlo Lucas an Norbert Manthein, den Här Patrick Gesellchen vun der Firma Itec, Sponsor vun eisem Challenge de la meilleure Attaque, an net ze vergiessen d'Vertrieder vun der Press, well net zahlreich hei sinn. Entschëllegen wëll ech de Sportsminister Här Dan Kersch, Den Här Paul Philipp, President vun der FLF, den Här Jamel Daifi vum Restaurant Santen, Sponsor vun eisem Challenge de la meilleure défense. Iech alleguerten soen ech Merci, datt Dir de Moien Zäit fonnt hutt, fir op eis Assemblée générale ze kommen. Dir Dammen an Dir Hären, leider huet de Covid 19, deen an der Saison 2019, 2020 en abrupten Ofbroch hat, ons och fir d'Saison 2021 e Stréch duerch d'Rechnung gemaach a mir hu leider nach fir e weidert Joer misse pausen. Dir hutt jo alleguerten d'Invitatioun mat alle Rapporte kritt an ech ginn dovunner aus, datt Dir se och duerchgelies hutt, sou datt mir net op all d'Detailler mussen agoen. No eiser leschter Assemblée waren 26 Veräiner beim FCL affiliéiert. Wat d'Lizenzen ubetrëfft, esou sinn déi ëm 222 Unitéiten erofgaangen. Awer haaptsächlech doduerch, datt jo zwee Veräiner opgehalen hunn a verschidde Veräiner e bëssen an hire Lizenzen ugerappt hunn. D'Schidsrichterzuel am FCL ass op 6 Arbitteren erofgaangen. Ech maachen an dësem Kontext trotzdeem der momentaner Situatioun bal den Appell un Iech, an Äre Veräiner weiderhin ze kucken, ween eng Schidsrichterkarriär wëll aschloen. Den FCL a besonnesch den CRF géife sech sécherlech freeën, nei Kandidaten an hire Reie kënnen ze begréissen. Allen Delegéierten an Offiziellen vun onse Veräiner soen ech fir déi vill Stonnen, déi si fir hire Veräin a fir de Betribsfussball opbréngen, e ganz grousse Merci an ech hoffen, dass mer elo mol nees kënne richteg urappen a virufueren an net nees ënnerbriechen. Dann wëll ech awer och eise Sponsoren, virop der FLF, dem Här Gesellche vun der Firma Itec, dem Här Darifi Patron vum Restaurant Sansen an der Press Merci soen fir hir Ënnerstëtzung. De Rapport vum Secrétaire général gëtt opschloss, wéi oft de Comité gehalen hunn a wat fir aussergewéinlech Reuniounen oder Aktivitéite gehat hunn. De Rapport vum Secrétaire technique, dem Responsable des relations avec les clubs FCL an dem Responsable des statuts, règlements internes et conventions FCL. Leider gëtt et dëst Joer vun deene Rapporten näischt ze soen, well d'Saison 2020, 2021 jo net gespillt gouf. Besonnesch ass et zu engem spéideren Zäitpunkt nach puer Umierkunge fir d'Saison 21, 22 respektiv Appellen, well wann annerhalleft Joer laang näischt ass, ech muss éierlech soen, ech hat och e bëssen de Problem am Ufank fir mech nees richteg eranzeschaffen an dann vergësst ee vläicht dat eent oder dat anert. Dozou da méi spéider. Aus dem Rapport vum Secrétaire aux licences geet ervir, dass mer op den 30.06.2021 1.142 Lizenzen hunn, dovunner si 566 pur a 456 mixed. 26 nei Lizenze si gemaach ginn, an zwar 9 pur a 17 mixed. 229 Lizenze sinn ersat ginn a mir haten 160 Annulatiounen. Den Här Mühlgarten huet Iech och nach e puer Wierder iwwer d'Lizenzen zu Lichtig. Bon, wat elo d'Lizenzen ubelaangt, do sinn e puer Saachen, déi ech enke, ech mengen, dat ass zwar a sech misst bekannt sinn, mee nach eng Kéier erläuteren, wéi de Roby och scho gesot huet, dass eben zwee Joer laang do näischt gelaf, an zwar mam Médico, den Zertifikat, dee vum, deen Dir als Sekretär vum Médico gemailt kritt. Déi kréien ech och, an normalerweis scho direkt, meeschtens direkt dee selwechten Dag, wou d'Spiller scho waren. Dat heescht, Dir braucht et net nach eng Kéier mir trotzdeem ze mailen. Dat eenzegt, wat ech soe wou Der vläicht kéint mat drunhänken, dat ass, wann Der eng nei Demande de licence eragitt, da kéint Der eben d'Fiche vum Medico mat drunhänken. Mee am Prinzip kréien ech se schonn och gemailt, ëmmer. Bis elo hunn ech nach net festgestallt, dass ech kee kritt hunn. Dofir kënnt Dir Iech déi Aarbecht spueren, dass Der mir och nach eng Kéier extra Just eng Mail mat mam Zertifikat vum Medico. Dann ass et esou, neierdéngs an der Lescht elo kréie mer ëfters och bei, also haaptsächlech bei neien Demande de licencen, kréie mer ëmmer esou Zertifikat vu Generalisten. Dat heescht, wou e Generalist ausstellt, de Spiller ass apte fir Football de loisir ze spillen. Jo, dat ass, dat ass kee Medico, dat ass, dat ass ass schéin a gutt, wann ee Journalist dat ausstellt, mee dat kënne mir net akzeptéieren. Dat heescht, ech hat och leschte Freideg hat ech esou e Fall mat engem Spiller, deen och esou en Certificat hat, an do hunn ech dann déi Responsabel vun deem Service médico, Madame Hames, um ugeruff a mat deer iwwer Telefon do geschwat an du sot si, jo dat wier neierdéngs esou, datt Journalisten dat ausstellen, mee wat eis als Federatioun betrëfft, ass, mir mussen nach ëmmer waarden, bis si als Medico eis déi offiziell Fiche mailt. Dat heescht, och deen Zertifikat, wann Dir deen unhänkt, dat ass schéin a gutt, mee domat fänke mir als Federatioun näischt un. Mir akzeptéieren deen net als Medico, mir musse waarden, bis den offiziell Fiche, déi Dir dann souwisou och vum Medico kritt, gemailt kréien an dann eréischt dann ass de Spiller apte, wat de Medico betrëfft. Also op jidde Fall net mam Zertifikat vun engem Journalist, dass en dierf Fräizäitsport oder Fräizäitfussball dierf spillen. Dann déi aner Saach ass, wann Der elo een nozekucken hutt, ob e sollt nach iergendwéi bei engem MLF-Club ugemellt sinn, da kéint Der mir dat jo eramailen, dat heescht den Numm an de Gebuertsdatum. An da kann ech am Fichier vun der MLF nokucken an Iech zrécksoen, zréckmellen, ob deen dann nach bei der MLF ass oder net. Well ech do wëll just informéieren, dass an sech soll nëmmen ee vum Club dat nach ufroen. Nächste Punkt ass d'Proposition en matière d'admission et d'exclusion de membres. Hei hu mir näischt erakritt a mir hunn och keng Demissioun ze vermellen. Am Laf vum Joer hu mir awer e puer Demanden vun neie Veräiner erakritt, awer leider ass bis elo nach näischt Konkretes draus ginn. Den nächste Punkt ass Examen des propositions et interpellations présentées valablement. Hei sinn och keng Propositiounen a keng Interpellatiounen schrëftlech am Délai erakomm. Den nächste Punkt ass d'Organisatioun vun de Finalle vun der Coupe FCL an der Coupe de Consolation. Hei hu mer bis elo nach keng Kandidatur erakritt. Falls de Veräin dës wëll organiséieren, da misst mir dat bis spéitstens den éischte Mäerz 2022 eraumen. Den éischten ass vir. Mir kucken dat, Roby, ech muss elo fir, mir schwätzen eng Kéier mat Jonglënster, awer am Prinzip ass et esou, datt den FC Dwant d'Coupe-Finalle géing zu Jonglënster organiséieren. Mir waarden nach just op den Accord vum President vum Veräin, mee mir hate schonn driwwer geschwat, enk ech géing soen, dat misst klappen. Da wier et also zu De leschte Punkt vum Ordre du jour ass d'Organisatioun vun eiser Assemblée générale 2022. Hei huet den FC Pénitencier seng Kandidatur schrëftlech gestallt, fir dës z'organiséieren. Si sinn zwar leider net hei, well se kee fräikritt hunn de Moien. Ween ass do derfir? Ween ass d'accord domadder, dass den FC Pénitencier de Kongress 2022 beim FC Pénitencier dann ass? Ass vläicht de Suessem deen neien? Domadder géif ech d'Assemblée générale ofschléissen. An ech soen der FLF villmools Merci, dass si ons hir Raimlechkeet zur Verfügung gestallt huet. E besonnesche Merci geet un den Här Erny Decker, deen ëmmer en oppent Ouer fir den FCL huet, an un déi zwee Portieren, déi d'Arrangement vum Sall hei gemaach hunn. Och Iech alleguerten soen ech nach eng Kéier villmools Merci. Wënschen Iech all nach vill Erfolleg an der Saison 21, 22 a wënsche, wann et och nach e bësse fréi ass, Iech schonn alleguerten am Viraus schéi Feierdeeg a bleift virun allem gesond. Als zweet wëll ech dem Här Christian Hess e ganz grousse Merci soen. Hien ass vun 2004 un als Vertrieder vum Conseil d'administration vun der FLF bei eis. Mir hunn der och wellecher gehat, mä leider hate mir 2019 seng 15 Joer am FCL verpasst an d'lescht Joer konnt hien net op eiser ALT-Assemblée générale sinn, well hien als President vun der technescher Kommissioun mat der Nationalekipp an Zypern war. De Christian huet sech vun Ufank un ganz vill fir den FCL agesat an huet och schonns ganz vill Aarbecht fir ons gemaach. Besonnesch fir eise 50. Anniversaire huet hien als President vum Organisatiounscomité, un deen déi deemools derbäi war, kënne sech nach vläicht drun erënneren, ganz aktiv matgeschafft. Christian, mécht mir eng grouss Freed, dech dech duerfir ze bieden, iech heihinner ze kommen, fir eng kleng Erkenntlechkeet vum FCL fir deng vill geleescht Aarbecht entgéintzehuelen. Ech soen der villmools Merci, mee ech soen awer och, dat hei, dat ass grad Suen ze spueren an den Defizit erofzesetzen. Ech maachen dat hei jo net fir Kaddoen ze kréien, ech maachen dat hei wéinst dem Fussball. Sou, ech hunn och eppes dozou ze soen, wann de Christian hei e klenge Kaddo kritt vun 15 Joer FCL. Mir hunn awer nach een hei am Sall, deen geéiert ka gi fir déi Jore vum FCL. An zwar huet hien ugefaang beim FCL de fënnefte Februar 1981. Dat si 40 Joer Member am Comité vum FCL. An zwar ass dat eise President, de Roby Heinisch. Duerfir, Roby, hu mir dir dann och eng Klengegkeet geschaaft, well s de kanns gutt schmaache loossen. Éinescht hat zwar gemengt, firwat steet déi Tut hei? Ech sot, dat ass fir se den Kapp opzehalen, datt se net soll ëmfalen. Mee dat ass awer fir dech, dat kanns du dir dann. Du an dann och vläicht deng Madame zesummen mol heiansdo iech eppes Guddes gönnen an dat och weisen hei am eis selwer. Déi verdréint hien alt mol. Voilà, voilà. Dat do an dann nach e Päckelchen Zigaretten. Do ass jo nach Voilà. Also 40 Joer Member FCL, ech weess elo net, bon hei um Dësch ass vläicht een, een oder den vläicht den aneren, deen och vläicht dat nach fäerdeg bréngt. Ech als Här net méi, esou al mengen ech zwar net, datt ech 40 Joer hei mam Alter elo, wann net, da sinn ech gutt 10 Joer wéi de Robin, an ech soll esou eng dra sinn, mee all Respekt fir 40 Joer Member FCL. Merci. Sou, ech alleguerte villmools Merci. Dorop war elo net gefaasst, well dee leschte Punkt, deen dréit sech nämlech och an denger Ried do drëm. An zwar wollt ech Iech matdeelen, dass ech awer 2023, dat sinn 42 Joer, am Comité FCL ophalen. Meng Fra a besonnesch meng Kanner hunn gemengt, et kéint duergoen, ech wär laang genuch derbäi. Als President war ech 20 Joer dann aktiv an als technesche Sekretär 40 Joer. President, dat mécht mer keng esou Suergen, mee wat de leschte Punkt als Sekretär ugeet, Technik ugeet, do wär ech frou, wann ee vun Iech oder Dir an Äre Veräiner emol géif kucken, ob keen do ass, deen dëse Poste wëllt iwwerhuelen. Wëll awer och direkt viraus soen, dass et keen einfache Posten ass, well en ass mat ganz vill Aarbecht verbonnen. Ech wollt och den Opruff maachen, fir e Remplaçant ze fannen, deen ech elo kënnt lues a lues uléieren, well dat brauch seng Zäit an geet net vun haut op muer. Mengem Claude kann ech dat och bestätegen, mir hunn et jo och e bësse gemaach, dass dat Aarbecht genuch ass. Do kënnt zum Beispill, hunn ech mer kuerz opgeschriwwen, wat der deenen dann all scho kënnt soen, Propositioun, Kalenner maachen, de Programm vun Divisioun an Coupen, d'Arbitteren ufroen, Feuille de match kontrolléieren, Strofe kontrolléieren, verschidde Saachen, Internetsaachen an esou weider. Falls een drun interesséiert wär, soll hien sech bei mir mellen, hie géif dann mol koordéiert ginn als sougenannte Groupe de travail, sou hunn ech deemools och 81 ugefaangen, war ech do als Groupe de travail bei d'Lizenzen. E muss sech awer net direkt an de Comité mellen, wann en dat da schlecht mécht, dann huet e jo zwee Joer Zäit fir dann ze kucken, ob e sech dofir wëllt dann an de Comité mellen. An ech stinn och gären fir weider Renseignementer zur Verfügung. Wéi soll ech soen, Avis aux amateurs, an elo invitéieren ech Iech alleguerten op ee gemittlechen Patt, dee mir hei am Sall kënnen zesummen huelen. Dir Dammen, elo ass et un Iech, an ech man. Villmools Merci.